Madam, misie, li aktielman 7 er tanto, ou lor MBC kot ou pe swiv Zournal Kreol. Anou get ansam bann tit ki nou pou devlope. Vaksinasyon zanfan ant 5 a 11 an, plis ki 6000 zanfan Larepiblik Moris finn deza resevwar zot premie vaksin. Nou finn al zwenn bann vaksine, zot dir ki tou inn bien pase, zot bien ek zot inn retourn lekol anform. Lapes pandan sezon liver difisil pou bann peser zwenn debout. Avek move tan, souvan zot retourn bann peser zot routinn sanze, nou finn rod kone ki zot fer. Deba bidzeter inn koumanse azordi dan parlman, nou pou koz osi bann mezir ki gouvernman inn met anplas pou bann PME. Ek deor Lamerik, enn group senater demokrat ek repiblikin finn anons yer bann mezir ranforsman kontrol bann fizi. Fer vaksin, zot napa per, zot inn pare aster pou konbat COVID-19. De semenn de sela, zot ti fer vaksin e nou finn al lekol primer Petit Verger pou gete kouma zot reazir. Laplipar inn gagn enn ti dimal ki nou kone apre enn vaksin, alor ki ena enn manzar li paret bien fringan ek pe swiv klas korek korek. Azordi, Rivan finn abitie avek bann nouvo ritiel dimatin. Enn zelev de grad 3, aze de 9 an selman, li finn fer so premie pikir kont COVID-19 enn vintenn zour de sela. Quand on a fait les piqûres, et puis j'ai retourné à l'école. Je me suis senti bien, j'ai appris. Bann paran finn sirveye de pre vaksinasyon de sa bann zanfan la. COVID-19 ti enn size dan lakour de rekreasion. Zordi, bann ki pli brav pe kapav rasir zot kamarad. J'ai revenu à l'école. Je suis en pleine forme. Le vaccin, je me sentis bien. J'étais retournée à l'école. Après, j'ai bien joué avec mes amis. Les heures de classe s'est bien passé. Je me sens bien et j'ai retourné à l'école. Bann premie pou profit de la bonn form de sa bann zanfan la, se bann profeser pa finn gagn okenn absans pandan ek apre lavaksinasyon. La classe s'est déroulée normalement le lendemain. Il n'y a pas eu d'absent. Au contraire, le lendemain, on était parti pour la natation scolaire et les élèves qui avaient fait leur vaccin, ils sont venus travailler normalement le lendemain, comme si de rien n'était. A vandredi dernie, 6428 zanfan de la Repiblik de Moris finn deza resevwar zot premie vaksin. Lapes pandan sezon liver difisil pou bann peser, avek move tan ki dir mwa ki la, souvan labitid bann peser bizin sanze. Tigit sorti lor lamer, mwins de variete de pwason. Kouma zot pe adapte zot, nou lekip finn zwenn bann peser. Depi yer, meteo finn anonse ki bann sorti an ot mer li dekonseye. Bann peser dan Mahebourg ki abitie avek sa letan la dan liver, finn okip zot zordi andeor lagon. Zot finn profit pou repar zot bann lekipman. Kan move tan, file mayar koray, li kase. Ferm ki nou bizin tire, nou repare. Lamer pa bon, nou bato inn kazie, nou konn al mete lor brizan, lamer pran li tou ale. Nou ena apepre 11 kazie, kot mwa mo met kazie la lor brizan. Parfwa pa gagn al get li mem pandan 15 zour, 20 zour, pa gagn al gete mem ditou sa. Zot bann kazie ek file li raport zot gro kan letan li bon. Parfwa, ziska mem 1 tonn pwason. Me an liver, zot bann priz li mwin. Parski trwa kar pwason an liver, zot al reprodwir, zot ale, samem ki li vinn mwins an liver. An liver, ou gagn mile, ou gagn kordonie, karang, sirtou pwason liver, ou gagn gelbave, kapitenn. Sa bann pwason la ou gagn, rouze. Pwason mwins, dimoun rode pa gagne. Rode lamer bon, e zot ale, pe gagn mile, sa mem tou. Dan sa vilaz, kot pwason ek frwi de mer li enn sours reveni pou boukou, zot finn bizin trouv bann alternativ. Par exanp, dan restoran La Vielle Rouge, pa ti ena lavielle rouz dan so kart de meni. Bann variete pwason diminie. Mo donn enn lexanp, dizon, si nou abitie servi vielle rouge, me a se moman la, mo servi bann alternativ. Kouma nou servi gelbave ou kapitenn. Sak pwason ena so klian. Vielle rouge, nou ena klian ki pou manz li, me defwa zot telefone, me si mo pena, mo dir zot pena, ena lezot pwason, me zot pa vini. Me par kont, ena klian, li vini, nou dir li, be pena sa azordi, nou ena sa larivaz, me li pran. Mem si bann pwason ki nou pli konsome li pa pou demin, bann peser, zot pa dekouraz zot kan lamer li demonte. Demin, par exanp, li enn lot zour ek zot pe deza prepar zot. Depi koumansman pandemi, DBM finn debours enn montan 1,9 miliar de roupi pou soutenir plis ki 9000 PME atraver de prinsipal plan ded. Gouvernman inn desid prolonz sa soutien la pou prosenn lane finansier akoz langouman ki sa ena osin lakominote bann PME. pou permet a kelke 148 000 PME benefisie bann diferan plan ded ki gouvernman done, bann otorite inn revwar kategorizasion bann antrepriz avek amannman SME Act. Ou finn souvan servi sa bann prodwi la lakaz pou sispann bann rido, me ou pa finn demann ou kot zot pe vini. Nou kapav gagn li fasilman dan bann magazin. Rajdev Aronia zer so lantrepriz depi 1990. Apre pandemi, li finn tourn li plis ver marse lokal. Mo ti ena dan lespri pou fer fabrik, kouma dir, plim. Mo ti interese pou fer plim. Me kan nou ti pe fer so bann proze, nou trouv plim la, kan bizin aste materio depi deor. Lerla, nou dir non, kifer nou pa fer bann zafer lokal, pou biznes lokal, pou bann kinkayri, tousala, bann fabrikan, kouma bann kaps met dan sez, met dan latab, ena bann bag rido, pins linz, santenn de prodwi ki nou fabrike. Depi mo'nn koumanse, DBMM, lerla, li bon, kan li pe donn 0 poursan, li pou pli ankourazman, pli ankourazman lezot antrepriz. Ziska zordi, 10 639 lantrepriz finn montre zot lintere pou obtenir enn loan depi DBM pou relans biznes. Finn aprouv 9 743 demann. Avek bann amannman ki pou amene dan SME Act, lantrepriz Rajdev pou vinn enn mikro-antrepriz. Ena boukou bann fasilite ki gouvernman mete e ki sa bann antrepriz ki dan sa bann kategorizasion la benefisie. Dizon la DBM oubien bann skim ki SME Mauritius. Me se sa lobzektif, pou ki enn pli gran nonb de antrepriz gagn akse a sa bann fasilite la. Anviron 148 000 PME pou kapav benefisie bann diferan plan ded gouvernman avek nouvo kategorizasion bann lantrepriz. Bann deba parlmanter lor bidze 2022-2023 inn koumanse sa lindi la. Se lider lopozision ki'nn koumanse an premie, Xavier-Luc Duval estime ki ena tigit mezir sosial pou konpans laos bann pri. Le minis Sunil Bholah, ki finn intervenir zis apre, reponn ki sa bidze la inn etablir enn baz solid pou lavenir. Leta lekonomi lokal ti o sant intervansion lider lopozision. Xavier-Luc Duval finn koz lor laos bann pri ek depresiasion roupi. Li estime ki bidze 2022-2023 ena tigit mezir sosial. Monsieur le Président, trop peu, trop tard, parce que cela fait des mois que nous demandons au gouvernement d'agir contre la dépréciation de la roupie. Parce que la dépréciation de la roupie, c'est ça qui est le grand mot, le grand problème du pays, parce que c'est la dépréciation de la roupie qui amène cette forte inflation, en plus d'autres mesures, d'autres choses internationales aussi. Nous avons, en réponse, une augmentation de salaire de 1000 roupies, un genre de monthly income allowance, on ne sait pas jusqu'à quand. Ces mesures qui ont été annoncées par le gouvernement sont nettement inférieures aux attentes. Xavier-Luc Duval finn osi komant bann mezir ki finn anonse dan sekter tourism, imobilie ek lagro-indistri. Dan domenn lasante, li pe demann ki lev tou restriksion saniter. Tous les pays, ou presque, ont retiré les restrictions à l'extérieur au moins. Certains ont gardé des restrictions à l'intérieur des établissements, des bâtiments. Se minis Sunil Bholah ki finn donn li lareplik ek li dir ki fas a bann sok extern, bidze 2022-2023 pe vinn ofer enn file proteksion sosial pou bann plis vilnerab ek li rapel ki bizin kouraz ek konpasion pou deplway 15 miliar roupi pou ogmant reveni bann menaz. Il est mal à l'aise avec ce budget. Vu le nombre de mesures en faveur des pauvres, des handicapés, de la classe moyenne, des employés, et j'en passe. The honourable leader of opposition has been talking about inflation, but containing his arguments to Mauritius only. Let us not pretend that rising consumer prices and consequently eroding purchasing powers are realities restricted to Mauritius only. I get the feeling that he is refusing to appreciate matters in the right perspective. Je dois l'admettre, par contre, que même le leader du MMM a reconnu que le gouvernement a fait des efforts. We have ensured that this budget rises to the expectations of our citizens without jeopardizing our fiscal sustainability. Minis Sunil Bholah finn osi revinn lor bann mezir pou ranfors sekter lexportasion, bann PME ek prodiksion lokal. Li finn osi koz lor nesesite konsolid ek diversifie nou bann marse dexportasion. Our export performance in traditional markets such as UK, France, Germany are also encouraging, despite cutthroat competition. There is an urgent need for us to push forward our market consolidation and diversification strategy to further enhance our resilience. We intend to further strengthen our presence in traditional markets and explore new emerging markets such as Japan, Australia, New Zealand, Malaysia and Africa. Bidze 2022-2023 reflet vizion gouvernman pou redwir bann inegalite ek zener rises ek prosperite avek lepep, pou lepep, selon minis Bholah. Le direkter rezional de Lorganizasion Internasional pou bann Migrasion, Ashraf El Nour, finn rann enn vizit kourtwazi sa gramatin la a Premie Minis Pravind Jugnauth dan Port Louis. Li finn koz lor formasion ek partaz dexpertiz pou ki Moris kapav diversifie so bann sours mindev. Reportaz. Pou Ashraf El Nour, direkter rezional Organizasion Internasional pou Migrasion, sa rankont avek sef gouvernman la, li enn exelan oportinite pou reflesi lor kooperasion lor lakestion migrasion. Li dir ki bann fondasion sa kolaborasion la, li bien etabli avek ladopsion par Moris plan migrasion ek devlopman an 2018. Depi lerla, toulede parti inn travay lor plizier proze, kouma formasion, par exanp. Skills development and talent transfer. Devlopman aptitid ek transfer bann talan, li inportan pou ki enn pei kapav diversifie so bann sours mindev, me osi pou enn meyer expertiz adapte o profil di pei. Nou pe travay lor enn proze baz de done lor migrasion avek partisipasion plizier minister. Database that would allow the interministerial work on migration to be conducted. Parmi bann lezot proze ki ankour, enn sistem zestion done lor migrasion. Pravind Jugnauth ek Ashraf El Nour inn osi koz lor kestion diaspora, kouma pou al a zot rankont ek maksimiz zot kontribision a Moris. Lorganizasion Internasional pou Migrasion, li enn lazans Nasion Zini ki ena pou obzektif promouvwar enn migrasion imenn ek ordone. Li ena 174 Eta manm e li prezan dan enn santenn pei. So depar ankor les enn vid, me so parkour kontigne inspir bann ki'nn konn li. Prezidan Larepiblik, Piradsingh Roopun, akonpagne ar so madam, finn tenir a rann omaz fe Sir Anerood Jugnauth gramatin dan Zardin Botanik Pamplemousses. Li'nn rekeyir li devan samadhi Sir Anerood Jugnauth, apre li'nn vizit lexpozision ki retras parkour sa fils du sol ki finn desede lane dernier. Anou al dan Zardin Pamplemousses. Enn an depi ki Sir Anerood Jugnauth finn kit nou, li finn ale, me li finn kit enn imans eritaz. Azordi gramatin, Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, akonpagne avek so madam, finn rekeyir zot devan so samadhi. Pou Prezidan, Sir Anerood Jugnauth, li enn sinbol ek enn lexanp ki bizin swiv. Kan mo vizit lexpozision, li enn rezime de lavi de Sir Anerood, ki noumem, dan nou zenerasion, nou'nn kone, e ena enn zenerasion avan nou ki'nn viv li. Nou'nn viv sa transformasion de Moris sou le leadership de Sir Anerood Jugnauth. Se avek boukou demosion. Se exsepsionel, se enn zafer, kouma dir, li fer nou fier. Sa expozision la ouver pou piblik ziska 26 zin. Li sisit kiriozite depi biento trwa semenn, enn flaman roz pe tiake dan kote es pei. Dernie fwa ki'nn retrouv li, li ti dan paraz Lil o Serf, le 6 zin dernie. Bann zimaz ki ou pe gete alekran, se bann zimaz ki'nn poste lor bann rezo sosio. Anou get enn paz pli baster. Nou ti pe dir ou pli boner sa flaman roz ki pe tiake dan les, enn reportaz kot ou pou kapav dekouver inpe ki bann dimoun pe dir ek kouma li pe tiake. Pandan enn semenn, enn lekip ansarz sekirite lor Lil o Serf finn asire ki flaman roz la li pa deranze par bann Morisien ek bann lezot touris. Nou'nn trouv sa sir Ilot Margigny, me apre li'nn bouze, li'nn vinn lor Ilot Serf, e li vinn dan enn plas, dan enn lie kot ena boukou mangilie, E laba, li gagn so bann nouritir, li gagn tou, li ti pe reste. E ti enn plezir, boukou klian vinn la osi, de lwin, bann la get li, li ti bien atiran. Lezot dimoun finn profite pou al fer enn letour an bato. Ti pe deboute, inpresionan. Zame nou trouv enn zwazo kouma isi Lil Moris. Klian gete, tou dimoun ti foto. Dernie fwa ki ti trouv zwazo la, sete le 6 zin. Gaël, enn anplwaye lor Ile aux Cerfs, li ti prezan. Savedir fini fer enn semenn, koumadir ki fer, ki mars marse par la, par la. Non, premie fwa mo trouv enn zwazo kouma, zwazo la zoli net, lezel extraordiner, kouler inexplikab, magnifik. Selon Mauritian Wildlife Foundation, mem si flaman roz li pa enn zwazo migrater, kapav zwazo la finn repran larout ver Sesel, Madagaskar ou mem kot es Lafrik, bann rezion kot zwazo la viv an group normalman. Anou koz aster enn espes rar, plis ki 80 poursan rinoseros, zot retrouv zot, zot zis dan Lafrik di Sid. Partou bann saser, zot pe rod sa bann rinoseros la pou zot, pou so korn. Sa rinoseros blan la, li koni e respekte dan Lafrik. E dan Lafrik di Sid, bann la pe fer tou pou protez li. Anou koz aster la Formule 1, witiem Grand Prix sezon finn ena lie dan Azerbaijan, lor lapis Bakou. Se Max Verstappen ki'nn montre li pli for o volan so Red Bull, li'nn profit labandon de Ferrari pou konsolid so plas lider. An football, La Liga, yer, la Ligue des Nations dan Lerop, dan group 2 de La Liga. Anou koz aster la lameteo. Sitiasion zeneral, lantisiklonn ki pe evolie o sid de Mascareignes pe mintenir so linflians lor nou rezion. Bann niaz ki ti pe vinn depi lesid pou inflians nou letan tar dan lanwit. Previzion pou bann prosin 24 er, lasware pou mi kouver an debi de sware, lesiel pou kouver inpe dan tar dan lanwit ek to demin matin, sirtou dan les, lesid ek lor terin zelve. Demin letan pou korek dan lazourne. Kote divan pou ena bann rafal 50 kilomet par er dan bann landrwa ki expoze. Lamer pou bien for andeor avek bann vag 2 met 50. Mare ot pou 23h56 ek demin 13h19, alor ki mare bas 18h11 ek demin 6h51. Soley pou leve 6h42 ek pou al kouse 17h37. Mersi ou finn swiv sa biltin la. Bonn sware.